Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom niam tsev sawv daws, hnub no kuv yuav los qhia txiav lub tsho muaj nees khawm rau ntawm xub ntiag no, thiab kuv ib co niam tsev nej xav kawm ua tsho muaj nees khawm thiab tsho tsav kem yom, kuv qhia nej tias nws muaj ntsis zoo ib yam los yog similar xwb. Ces kuv twb qhia nej txiav tsho Hmoob xeev cov tas los lawm yom, nws yeej kev kos muaj ntsis zoo ib yam, tsuas yog txawv me me ntawm uas qhov muaj nees khawm ntawm no. Ces kuv los qhia nej hnub no yog qhia xaij uas xaij 46 na, qhia nej xaij 46. Ces xaij 46 ntawm no no ces uas tseem ceeb ces yog ib ob peb qho ntawm no xwb. Hauv siab tau 46, ces ntawm no yog xaij 46 yom. Ces lub duav 41, ces lub ntsag 47. Tiam sis yog thaum uas peb yuav los ua lub tsho, peb yuav ua lub tsho muaj nees khawm li no no ces peb tsis ua ntev ntev lawm na. Yog tias lub tsho Hmoob xeev no ces koj yuav ua ntev ntev nram no yom, ces lub ntsag ti nkaus nram hav zog no ces koj yuav kom loj zog 1 inch los yog 1 nub li ntawm lub hauv siab no. Tiam sis peb ua lub tsho muaj nees khawm no ces ua luv zog saum no lawm no ces yuav tau muab 1 inch no tshem tawm yom, ces tshuav 46 ib yam nkaus li 46 saum no. Ces 46, 46 yom. 46 ntawm no, no ces 41. Ces yog koj ua tsho Hmoob xeev no ces koj twb yuav tsum ua lub ntsag kom loj loj ti nkaus no no, ces koj thiaj li thaum koj ua lub duav los mus thiab hnav khaub ncaws los mus ces lub nram no thiaj tsis tawm tawm, ces thiaj li tau tseg 47. Ces qhov hloov ces hloov li no xwb na yom. Ces thaum nej los mus ua ntawm no no ces nej tsuas yog muab ib tshem tawm, ces kom tau 46 ib yam li lub hauv siab no xwb. Ces thaum tau li no ces coj nej los mus ua kiag rau daim ntaub tias yuav ua li cas thiaj li paub tias siv daim ntaub no kom txaus. Ces koj muab quav ob yas li no, thaum koj quav ob yas li no ces koj ntsuas hais tias koj yuav tseg ib qho ntawm no los tho lub qhov khawm thiab los tis nees khawm na, ces yuav tsum tseg li 2.5, yog tias koj nyiam kom nws luaj li no xwb yom, luaj li no tsis loj heev zoo nkauj yom. Ces muab ib qho me quav no hauv ces tseg luaj li no ces 2.5 tab tom nws zoo nkauj yom. Ces thaum kos, kuv kos me ntsis no ua ntej nej kom ua, peb thiaj li tsis nkim sij hawm ua kom tau nrawm me ntsis yom. Ces 2.5 ces kos li no, 2.5 kos pem no, 2.5 kos nram no ces thaum tau no ces koj kos li no ua ntej, ces koj mam li ntsuas qhov no mus tod ne, tau li cas yom. Qhov no mus tod ces koj tsum ntsuas tias qhov dav tshaj plaws ces tsuas yog lub ntsag thiab lub hauv siab xwb yom. Ces peb twb ua lub tsho luv ces lub ntsag lub hauv siab no loj ib yam ces peb yuav qhov no los tau. Ces 46 ham 4 tau 11.5. Ces kuv qhia nej tias 11.5 no ces yog uas 11 thiab ib nrab ntawm no los yog 11 and half inch. Ho yog tias qhov lub duav no yom tau 10.25, 10.25 no ces 10.25 nws me dua li uas 11.5 na, 10.25 ces yog ib hoob me me ntawm no xwb yom. Yuav los txog ib half, tiam sis 25 ces ib hoob me no, ces qhia nej li no. Ces thaum tau li no ces koj mus 11.5 yom. Suav qhov no tod 11.5. Ok, 11.5 ces nws seem npaum no yom, npaum no ces txaus rau koj xaws ces tau lawm, lub tsho no tau lawm ces txhua zaus ces koj yeej, qhov pem no ces tsis suav li na yom, yeej tsum kos ib qho li no kom koj paub ua pib mus. Ces thaum zoo li no koj xav pib tog twg los tau. Lub tsho ntawm no mas nws muaj ntau ntau kab yom, nws muaj ib kab ntawm no, ib kab saum no, ib kab no, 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 ces ib ob peb plaub tsib na, nws muaj tsib kab rau koj pib koj thiaj paub yuav ua lub tsho na. Ces Koj xav pib kab twg los tau, koj nyiam lub tsho ntev li cas, koj ua raws li koj nyiam yom. Ces uas kuv ua ntawm no lub tsho Hmoob xeev ntawm no qhov kuv ua ntev ces yog 24, tiam sis lub tsho muaj nees khawm zoo nkauj li no ces kuv ua li 22 xwb yom, rau qhov tias size no size loj loj, ces tsuas ua 22 kom nws ua nram hav zog lub duav. Kev txiav no ces hais txog qhov ntev nyob ntawm yus nyiam thiab xwb, koj nyiam txij duav los tau, koj nyiam ntev tshaj duav ntev nram lub ntsag los tau yom. Ces kuv ua 22 qhov ntev na. 22 no, ces 22 no yom, thaum tau no es koj muab kos kiag li no tas, kos kab no tas li no yom, ces yuav li cas? Lub tsho nws muaj ntau kab tag npaum, kuv yuav pib kab twg ua ntej? Yuav kom yooj yim rau koj ces pib lawm lub qhov tso no ua ntej yom. Pib ntawm lub qhov tso no hais tias kuv yuav ua li cas kuv thiaj paub yuav tho lub qhov tso no, yuav los txuas sab tes no no ces kuv qhia nej pib lub txoj kab ntawm no ua ntej. Peb pib uas los ntawm lub vaj voom qhov tso. Vaj voom qhov tso tau 21, muab has rau ob tau 10.5 yom. Ntawm no yog divide by 2 na. Ces tau li cas ces peb yuav qhov no. Ces thaum tau 10.5 ntawm no, ces peb yuav kiag 10.5 ntag os. Ces nqis qhov no yog 10.5, tom no yog 10.5, 10.5 yom. Ces thaum yuav 10.5 tas ces qhov pog saum xwb pwg mus rau lub duav ne, yuav li cas xwb pwg mus rau nram lub duav no ces xaij 46 ces koj yuav li uas 16 xwb los tau. Kuv muab sau cia no kom nej ho tau sau khaws cia hais tias xwb pwg mus rau duav 16, shoulder to waist tau 16 no yom. Ces yog pog saum yus lub xwb pwg no ti nkaus ntawm no na, ces qhov no yog kab duav yom. Li no ces thaum tau no ces muab kos li no, thaum koj tsis tau txawj ces kos li no yom, thaum koj txawj lawm ces koj cim me me no kom koj nkag siab xwb los tau. Ces thaum tau li no tas, yuav ua li cas thiaj paub tias lub tsho no ne, qhov no yuav dav npaum cas, qhov no yuav ntev npaum cas. Ces txoj kab no yog txoj kab hauv siab, txoj kab duav, txoj kab ntsag, txoj kab xwb pwg no na. Ces kuv coj nej los mus rau kab xwb pwg. Kab xwb pwg, xwb pwg no yog tau 17, muab has rau ob tau 8.5 yom. Ces mus kab xwb pwg qhov no 8.5. 8.5 ces yeej yog 8 and half inch, ok. Yim ib nrab yom. Ces thaum tau xwb pwg tas lawm, ces lub hauv siab yom, kab no kab hauv siab. Kab hauv siab ne tau cas, tau 46 has plaub tau 11.5 yom. Yuav 11.5. Ces lub duav, lub duav tau 41, muab has plaub tau 10.25, ces koj yuav tsum muab ntxiv rau ib yom, tau 11.25, vim rau qhov tias peb ntxiv ib no mas lub tsho peb yuav los ua muaj ob kab leej leeg, nyob rau muaj ob kab leej leeg ntawm xub ntiag thiab ntawm nraub qaum na, ces tau 11.25 yom. 11.25 ces nws yog ib hoob me me no yuav luag txog 11 thiab ib nrab na, ho tsis txog na, yog ib hoob no na. Ces thaum no lub ntsag yom, yuav txoj kab ntsag, kab ntsag ces peb ua lub tsho luv zog yog peb twb yuav ib yam li no yom, peb yuav ib yam li lub hauv siab yom, 46 has plaub tau 11.5 thiab. Ces ntawm no yuav 11.5. Ces thaum tau li no tas lawm, ces txhua zaus tho caj dab ces peb tsum tho 2.5 ua ntej, 2.5 ua ntej tas peb nyiam loj li cas peb mam rov tho dua. Ces txhua zaus nqis qhov no nrad yog 1 inch los yog 1 nub. Thaum tau li no ces muab qhov no thiab qhov ntawm no coj los faib nruab nrab. No tau li cas yom, ces muab coj los faib nruab nrab yom. Faib nruab nrab ces poob no. Ces thaum tau li no ces ntawm no nws muaj ib txoj thiab, muaj ib txoj ces qhov no nws yuav txij li cas thiab yom. Ces kuv yeej uas muab sau zoo cia rau hauv kuv qhov channel nej mus saib yom, kuv yeej sau zoo cia tias nws dav npaum cas. Ces ntawm no kuv hu hais tias hauv ntej na, hauv ntej dav 15 yom, hàm 2 tau 7.5 yom. Hauv ntej no ces kab ntawd ces yog kab no na. Kab no ces nws tsuas yuav tib sab xwb os, tib sab xwb, yog koj ntsuas kiag uas tus neeg ntawd nws qhov no txog ntua qhov no ces siv tib sab xwb, kab hauv ntej no na. Siv tib sab li no xwb yom. Ces tau 15 hàm 2 tau 7.5. Ces koj yeej yuav 7.5 ntawm no kiag li no yom. Thaum tau li no, ces koj kos li no, kos li no tas. Ces yog nej muaj tus no los siv, nej tsis muaj los nej xuas tes, nej xuas tus ncaj ncaj li no xwb los tau, tab sis thaum nej xaws no ces nej mam kho me ntsis yom. Nej siv tus ncaj no los tau, ho tsis li ntawd los tus no kuj maj mam ua no xwb los yeej tau ib yam nkaus thiab yom. Li no ib yam nkaus xwb. Ces thaum tau li no ces yus xav pib qhov twg tuaj los tau yom, xav kos qhov tso ua ntej los tau. Lub qhov tso no no yom, yog tias koj tsis muaj tus maib nkhaus nkhaus ces koj xuas tes ua no xwb los tau na. Maj mam xuas tes ua no xwb los tau. Ho yog koj muaj no ces koj siv yom. Tus no ces nej mus saib hauv Amazon muaj ntau na. Nej mus nej cov uas yog nrhiav tsis tau no los mus order hauv Amazon. Ho cov ntawm no no ces kuv order nyob rau Nplog teb yom. Thaum no yom, koj ua li no xwb los nws yeej ua sib ncag ib yam nkaus. Ces thaum tau li no ces lub tsho no peb yuav nqa me ntsis ntawm no. Qhov ntawm no mas nyob ntawm tus nyiam nqa siab nqa qis yom. Tej tug mas lawv nqa mus lawm uas 1 inch los yog 1 nib na, ces kuv tsis tshua nyiam nqa siab yom, kuv nqa li ib half los yog ib nrab xwb yom, ib nrab ntawd 1 nib los yog 1 inch ntawd. Ces muab nqa no los, ces thaum tau no tas ces yuav los ua tus uas lej leeg nyob ntawm nruab nrab no na. Seb yuav tau li cas, kuv saib no seb kuv puas sau cia no yom. Kuv sau kawg, kuv sau cia no na. Xwb ntiag dav no yom, ces bust, to bust no na, ok. Ces tau 8.5 muab hàm 2 tau 4.25 yom. Ces yog tias nej cov txoj txoj xaws nej yeej paub lawm, yog tias koj, kuv muab sau cia no es kuv tso ua pattern rau hauv YouTube es nej cov tsis paub no los nej thiaj mus saib yom. Ces kuv muab sau tso no, ces nej cov xav paub kuv cov uas number no los nej mus nkag hauv kuv qhov video nyob hauv qab ces kuv yuav qhia nej cov number thiab cov size no rau hauv na, ok. Ces thaum tau no yom, tau no ces tau 4.5, 4.25 yom. Ces mam los yuav 4.25. 4.25 ces yuav los txog plaub thiab ib nrab ntawm no na. Pem no los ib yam thiab. Tom no los ib yam. Ces thaum tau qhov no yom, qhov no ces los ntawm qhov kev cai peb kawm no yom, ces feem ntau cov size loj no ces lawv kuj hais tias tsis tshua muaj duav thiab yom. Ces koj mus li ib nrab tom no, ib nrab sab tom no yom, ib half inch, ib half inch ntawm no ces kom nws tau 1 inch nyob rau ntawm no xwb, los yog lus Nplog peb hu 1 nib rau ntawm no yom. Ces thaum tau no ces koj muab kos li no tas, Ces tshuav qhov no thiab, tshuav qhov no thiab ces cov size 38 mas nws poob puag ntawm xub pwg mus rau qhov no nws yog 9.5 yom. Cov size 46 no lawm ces mus poob li uas 10 los 10.5 ntawd na. Ces kuv saib no kuv sau xub pwg mus rau qab mis yom, peb hu shoulder to bust, ces xub pwg mus rau qab mis no na ces tau 10.5 yom. Ces koj yeej puag saum xub pwg no mus rau hauv qab no yom, ces tau 10.5. 10.5 ces nws yeej ncaj txoj kab no thiab. Ces thaum tau li no ces kom li no xwb os. Kom li no tas, ces yuav los ua tus kab lej leeg ncaj ncaj ntawm no yom. Thaum kab lej leeg ncaj ncaj li no no ces Ces thaum koj tej tug mas lawv nyiam ua kom nws nkhaus nkhaus heev heev li no yom. Tej tug mas lawv nyiam nkhaus nkhaus heev li no. Ces nyob ntawm tus no ces nyob li ntawm yus nyiam thiab xwb na, ok. Ces nej xav ua nkhaus nkhaus heev heev li no los nws yeej zoo nkauj thiab yom. Tiam sis mas kuv ces kuv pheej muaj ntsis nyiam xaws li uas peb cov khaub ncaws xav koos Meskas na yom, es ua txoj kab no nkhaus me ntsis ces qhov no kom ncaj ncaj no na yom. Ces nws pom tau tias nws zoo nkauj dua li uas zoo ib yam li Meskas cov khaub ncaws na yom. Ces nws txog qhov no ncaj ncaj ces qhov no nkhaus no ces nws zoo nkauj. Ho peb yuav xaws li sawv daws xaws xaws no ces lawv ua qhov no kom nws nkhaus me ntsis no yom. Ces kuv coj nej los mus ua qhov nkhaus me ntsis no seb nws zoo nkauj li cas yom. Ces thaum tau li no, tau li no ces koj ntsuas na, ntsuas ntawm qhov no rau nram no yog 2 niub los yog 2 inch. Ces ntsuas mus rau tom no yog 2 inch li no yom. Ces thaum tau no ces peb mam ua, thaum koj xaws no yom, thaum koj xaws ces koj muab qhov no faib ncaj ncaj nruab nrab na. Ces thaum koj kos tau li no yom, ces koj maim qhov me nruab nrab ntawm no, maim ib qho nruab nrab ntawm no, qhov uas peb yuav ces nyob ntawm no, ces kos ib qho nram hav no, ces kom koj lem tau qhov no me ntsis no yom, lem tau me ntsis kom nws ncaj ncaj zoo nkauj li no. Koj xav muab tus no los tau, xav muab tus no los tau na. Koj mam mus li no yom. Ces koj mam ntsuas qhov no lawm nrad yog 2 niub los yog 2 inch, 2 inch nyob rau no ces muab faib nruab nrab, ncaj ncaj nruab nrab. Faib ncaj nruab nrab no ces thaum koj ua tau no koj tsum kos no cia, koj tsis kos no cia ces koj yuav muab txiav tawm, ces thaum koj txiav tawm koj xaws los ces qhov no poob pog tom no ces nws tsis zoo nkauj na, txhua zaus tsum tseg no tod, thaum koj xaws los ces nws thiaj rub los ces los nyob qhov no ces laib zoo nkauj yom. Ces thaum tau li no ces qhia nej tias yog thaum yus txawj lawm no ces yus cia li ua yuav li no xwb yom, yuav li no ces thaum koj xaws los qhov no ces koj mam xaws loj loj los txog qhov no ces mam los ua me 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 kom txaus xaws no yom. Yog kuv txawj lawm ces kuv ua no na, yog tias nej tsis txawj no ces nej kos li no, nej kos kom qhov no nws ua txuas ib qho no no yom. No yom, kom nws khoob qho loj loj no ces thaum nej xaws ces nej muab daim ntaub no tuav quav ncaj ncaj nruab nrab li no los mus no rau pem li no yom. Thaum tau li no ces peb rov qab los kho lub qhov tso no ib zaug ntxiv. Li no no lub qhov tso na. Kho li no yom. Ces thaum koj txiav ces koj txhob txiav tom no, koj txiav pem no. Ces tau li no ces yuav muab tho, los qhia nej rov qab tho lub vaj voom caj dab no yom. Qhov vaj voom no no ces nyob ntawm uas yus nyiam, yus nyiam tho kom loj loj puag tom no los tho, yus nyiam tho kom me me no los yus tho xwb na. Ces kuv qhia nej tho lub no hais tias mus no tod yog 3.5. Mus suav kab no los tod 3.5 os. Ces nqis qhov no nrad yog, qhov ntawm no no ces tej tug nws kuj nyiam nqis tob tob puag nram no yom, tej tug nyiam nqis siab siab no ces kuv tsuas nqis li 4 xwb yom. Ces hais txog kev tho caj dab no ces nyob ntawm yus nyiam loj loj tho loj loj, nyiam me me tho me xwb na. Ces lub no ces kuv tho 4 li no xwb, lub qhov caj dab no nws ho loj mus cas yom. Thaum tau li no yog tias koj saib hais tias tus neeg no yog xaij uas xaij loj loj na yom, xaij loj loj xaij 46 ces koj xav tias yog nws nyiam lub caj dab no tho me me no ces yeej haum nws thiab. Ho koj xav tias tej zaum nws ua tsam nws ho, tus neeg ntawd nws ho tsis tshua nyiam hnav kom ti ti caj dab na, ces koj mus no tod 4 yom. Koj yuav mus no tod yog 4 inch los tau, 5 inch los tau na. Ces thaum tau li no ces kuv yuav mus kom ua ib nyuag loj me ntsis rau qhov tias xaij no xaij loj yom. Xaij loj ces kuv yuav mus ib nyuag loj me ntsis rau xaij 46 no. Li no yom, ib nyuag loj zog li no. Ces thaum tau li no tas, ces muab koob tuav na. Thaum uas peb yuav kos ib daim qauv no mas, kuv qhia rau hauv daim ntawv rau nej mas nws yuav yooj yim dua yom, rau qhov tias nws yuav kos kom pom zoo zoo, tab sis yog kuv muab rau hauv ntaub no no ces nws muaj ntsis, daim ntawv no muaj ntsis, ntaub no muaj ntsis txav no yom. Ces thaum nej txiav yom, ces txiav kom tu li no. Ces tseg qhau xaws na no, daim no no ces tseg kom loj tsawv li no los tau na yom. Tseg luaj li tus maib no los tau na yom, kuv tseg luaj nkaus tus maib no yom. Sab tom no los ib yam, yog nej tseg luaj nkaus tus maib no los yeej tau thiab. Ces ntawm no no ces tseg kom xaus xaws xwb na, txhob tseg loj heev yom, tseg loj heev tsis zoo nkauj na ntawm lub caj dab no yom. Thaum txog qhov no ces txiav li no thiab. Ces txog qhov no los koj tseg qhau xaws thiab na, txhob muab txiav ti nkaus no na, koj txiav ti nkaus no no ces koj lub tes tsho nws loj dhau qhov koj yuav lawm yom. Ces thaum tau li no ces qhov no ntawm qhov xwb ntiag yuav los ua nees khawm yom. Nees khawm no ces thaum koj xawv no ces koj twb quav li no, quav li no na. Quav xawv no yom. Ces sab hauv los peb tau kos tom no kom tshwm, tshwm hais tias yuav luaj li cas. Yog tias nej muaj cov no ces siv cov no, tsis muaj los tsis siv tau na. Cov no yog cov ciab keeb los yog tracing paper yom. Ces thaum koj muaj tus no ces nws yooj yim me ntsis. Nej ua no. Ces thaum nws tawm los yom, yeej pom li no yom, kuv xav kos tag nrho ces kuv kos xwb yom. Kuv tsis kos ces kuv mam rov qab los kos nej saib no. Pom li no na. Ces kos kom tau ob sab li no. Thaum tau li no ces kuv coj nej los mus ua rau uas phab nraub qaum yom, phab nraub qaum tias ua zoo li cas. Thaum tau phab nraub qaum ces koj muab uas daim ntaub quav kiag ob yam no dua. Ces thaum yus muab daim ntaub quav los kom haum li no ces muab phab xwb ntiag no mus npuab phab nraub qaum li no yom. Npuab li no ces muab txoj kab tom no tso kom ncaj ncaj qhov quav ntawm no na. Tso ncaj quav li no. Ces phab no phab xwb ntiag, ces muab coj los npuab no kom tau phab nraub qaum yom. Rau qhov kuv ces kuv yeej nyiam xaws li no thiaj li ua tau uas sib haum thiab uas kuv nyiam dua. Yog yus kos tas phab xwb ntiag yus rov qab mus kos rau phab nraub qaum no ces ua li ntawd nws nkim sij hawm ntau dua yom, ua no nws ib nyuag yooj yim zog. Ces phab nraub qaum no ces kuv ua kom ib nyuag qhov ntawm qhov tso no yom, nws ib nyuag loj zog phab xwb ntiag li no xwb, ces yeej zoo hnav lawm. Nws loj zog no xwb na. Nej pom txoj kab no, txoj kab no nws txog no, tab sis qhov no qhov tseg xaws os yom. Txoj kab no nws txog no, ces phab nraub qaum ces pem toj zog no. Txoj kab no nws nyob ntawm no yom, phab nraub qaum ces ib nyuag saum toj zog li no. Tab sis qhov no yeej tseg xaws, ces qhov no koj tsis tseg os. Thaum koj ntsaum tau phab nraub qaum no los koj yeej tsis tseg xaws na, cia li txiav kiag xwb yom. Ces thaum tau no txiav ces phab nraub qaum ne koj yuav nyiam li cas, phab nraub qaum ces tsis mus tob heev yom, lub vaj voom caj dab no mus li os. Kuv nqis saum no los rau ntawm no yog nqis li uas nej xav nqis tob tob li yus nyiam los tau na yom, tab sis lub no kuv nqis li 1.5 xwb. Nqis 1.5 xwb ces tau lawm. Ces thaum koj ntsuas haum no tas ces muab txiav xwb yom. Txiav tas ces kuv mam qhia nej los mus kos tus no rau phab nraub qaum na. Ces kev uas peb txiav yuav los txiav khaub ncaws Hmoob ces kuv qhia nej ua yooj yim no thiaj li tsis nkim sij hawm thiab nws yuav haum sib haum dua yom. Yog koj ua ib sab tas mam ua ib sab no ces cov niag ntaub no nws muaj ntsis txav na, ces ib pliag koj txiav tau los ces nws ib nyuag txawv deb zog na. Ces thaum tau no tas, ces koj muab tuav kom zoo no thaub txav yom. Ces yus yeej cim qhov ntawm no ib yam nkaus thiab. Phab ntawm no los cim ib yam nkaus. Cim qhov ntawm xwb, ncaj ncaj qhov no thiab yom. Qhov no mas lam cim cia xwb rau qhov tias phab nraub qaum mas nws tsis ua loj no na. Ces cim qhov no thiab. Ces thaum koj kos tau phab nraub qaum hais tias nws txog li cas rau li cas yom. Tau li no ces Ces phab nraub qaum no ces koj tsuas yog maim cia kos cia no xwb na, ces thaum kev kos no ces koj yuav kos li cas ces nws txawv lawm yom. Ces kev kos no ces thaum peb ua phab xwb ntiag, phab xwb ntiag ces peb mus qhov no tod yog 4.25, ces phab nraub qaum lawm no ces yuav tsum mus loj zog thiaj li zoo na yom. Mus li uas tshaj li uas ib half no ntsis yom, 4.25 qhov no ces peb mus ib half ntsis ces yuav luag txog 5 no mas yom. 4.75 na ces yuav luag txog 5 ces phab nraub qaum ces tsuas loj li ib half ntxiv xwb, los yog ib kheeb los yog ib nrab ntxiv yom. Ces yuav los txog tsib, yuav los txog tsib no ces yog ib ob peb, peb hoob ntawm no, plaub hoob ces txog tsib kiag yom, ces 4.5. 4.5 ces qhov no. Ces thaum txog no ces ua kom tau li 1 inch los ib nub rau no, ib half, ib half na yom. Ces phab nraub qaum no ces peb siv li no xwb yom, ib half nram no ib half sab pem no li no xwb na, ces kom tau 1 inch no xwb. Ces thaum peb, ok, ces thaum uas yus ua tau phab xwb ntiag muab piv tau phab nraub qaum ces muab phab nraub qaum ua li no ces qhov ntawm no nws yuav tsum me dua li phab xwb ntiag yom. Ces thaum yus xaws ces yus xaws qhov no thiab qhov no loj sib luag zos txog qhov no sib luag zos na, qhov no thiab qhov pem no sib luag zos li os. Ces txog no mam loj ces mam ua no. Ces phab no phab uas nraub qaum na yom. Ces thaum yus kos mas yus kos li no, tab sis thaum yus xaws no ces yus yeej xaws kom tias nram no kom nws loj tsawv es tuav tau daim ntaub zoo nkauj no na yom. Ho ntawm no los yeej ib yam thiab. Ntawm no los yeej ua loj tsawv li no na. Ces phab nraub qaum, phab xwb ntiag na, phab no phab xwb ntiag. Ces ua tus no loj loj, ces txog qhov no me me. Ces phab nraub qaum, ces thaum koj ua tau phab no yom, ces mus ua kom tau ib tug no nyob sab nraum no thiab. Ces thaum koj cim kom tshwm sab nraud ces cim li no. Yog yus xav cim no los tau yom. Yog yus tsis cim no ces yus siv cov no na. Yog nej muaj daim no nej siv daim no thiaj ua tau uas ob phab nraub qaum nws loj sib luag zos thiaj zoo yom. Ces yog tias kuv kos rau nej saib no ces kuv kos kom nws pom pom tseeb os nej thiaj li pom zoo yom. Tiam sis yog thaum nej kos kiag tiag tiag no ces nej txhob ua pom tseeb yom. Thaum nej ua kom pom zuj zus nej xeem tau xwb nej pom tsis tseeb no ces tej thaum nej laj laj tshem cov qhov lawm no tawm na yom. Ces tej thaum yog ntaub dawb no ces muaj ntsis tshab sab hauv no na. Tab sis cov xim no ces yog los ua rau khaub ncaws ces koj muab tshem no los nws yeej pawv thiab, tiam sis yeej pawv tsis tshua zoo npaum cas yom, rau qhov yus siv rau ntaub dawb lawm. Li no na yom, thaum nej xaws na yom, ces nej quav tus no ua tus nruab nrab ces xaws los mus li no na. Ces thaum tau no ces kuv qhia nej na, qhia nej tias txhua zaus peb yuav tau tseg qhov no loj loj yom. Yog thaum koj tseg qhov no loj loj lawm no ces koj tsis tas ua yuav ntsuas qhov no tias no tod nws noj ntau npaum li cas los yom, ntawd tsuas txaus xwb yom. Ho yog tias koj xav tseg no los koj yeej tseg ntxiv na, rau qhov koj tsis tseg ntxiv. Thaum koj tseg qhov no me me ces koj muab qhov no xaws tas ces qhov no nws txawj me lawm yom. Ces yeej ntsuas tias qhov no ne koj siv tas ntau npaum cas yom, ces nws twb ua yuav luag txog ib half no na yom. Yuav luag txog ib half ces koj tsum ua li yuav luag txog ib half tom no yom. Ces lub duav no los ib yam thiab, thaum koj xaws no ces nws txawj rub me thiab ces koj tseg qhov no li cas yom, ces tseg qhov no npaum ntawd thiab, ces tseg nram no npaum ntawd thiab yom. Rau qhov tias thaum yus los xaws nram no ces yus twb noj ib qho li no thiab, ces yuav tsum tseg npaum no tod thiab yom. Ces li no na, yuav tsum tseg no. Yog koj tsis tseg no, thaum koj tseg lub no xwb na yom, ces koj xaws xaij 36, tiam sis mas koj tseg qhov ntaub no me me no xwb ces koj tsis ntxiv qhov no los rau, ces thaum koj muab no xaws no nws luv lawm, ces koj xaws ntau no los no luv, koj xaws no los qhov no luv, ces yuav rau koj xaij 46 no mus ua 44 lawm no na. Ces koj xav kom tau ib yam li 46 kiag no ces koj tsum tseg li no, tseg li no rau tod yom. Ces los ntxiv rau qhov koj muab xaws no no na, ces thaum tau li no ces ok, ces thaum los ua sab tes no ces siv qhov twg? Siv qhov vaj voom qhov tso, lub tsho tes ntev, vaj voom tes no yom. Ces txhua zaus yog tias lub vaj voom qhov tso no tau 21, muab ham ob tau 10.5, ces yog tias koj ua lub nim no tsho no ces tsis hais ua xaij loj xaij me los tau li cas yuav li ntawd na, txhob muab tshem tawm. Ho yog tias koj mus ua sab tes no ces tau 10.5 ces muab tshem 1.5 tawm yuav tshuav li cas, peb ua li ntawd rau sab tes yom. Ces kuv coj nej los qhia tias ua zoo li cas. Zoo ib yam li ntawm no, 21 ham ob los yog divide by 2 tau 10.5, muab tshem 1.5 tawm ces tshuav 9 yom. Tshuav 9 ces nws zoo no na, ces mam yuav 9 no los ua sab tes. Ces qhov no qhov ntev, qhov no yog qhov vaj voom tes, lub vaj voom tes no. Ces txhua zaus koj yuav ua ib sab tes no ces koj muab 10 no cia rau hauv phau ntawv koj thiaj yuav nco qab yom. Ces nqis ntawm no rau nram no ces yog 5, ho mus no rau tod ces yog 9. 9 ib yam nkaus li koj ua lub vaj voom tes no yom, tau 9 ces qhov no tod ces yog 9 yom. Qhov ntev no no ces yog 17, lub tsho tes ntev 17, ces lub vaj voom tes no ces yog 6.5 ntawm no. Li no xwb yom. Ces koj muab 10 no cia tsis hais uas sab tes loj sab tes me los mus ib yam nkaus li no na. Ces koj nqis no 5, ho yog tias cov me me uas cov xaij me me na yom, nws nqis 4 nqis 3 li na, cov uas me me heev na yom. Ho yog tias cov loj tshaj no no ces koj nqis 6 los yeej tau thiab na, qhov no rau ntawm no. Ces thaum no yog kuv coj nej mus ua kiag rau hauv daim ntaub tias ua zoo li cas yom. Thaum los ua hauv daim ntaub no ces muab daim ntaub quav ob yaig no yom. Ces txhua txhua zaus koj yuav pib ces koj tsum kos qhov no tseg qhov pem no na. Ces lub tsho tes ntev yog 17, ces lub vaj voom tes no yog 6.5. Ces mus no tod 6.5. Ces mus no tod yog 9, mus no tod yog 9. Ces lub vaj voom qhov tso no yom tau 9 ces no tod yog 9. Thaum 9 no ces tseg ib qho tom no tuav xaws yom, npaum no ces txaus lawm. Ces mus qhov no tod 9 thiab. Ces nqis ntawm no yog 5, nqis no rau no yog 5, ib yam li no yom. Ces mam mus no rau tom no, kos rau kab no. Kos rau kab no ces thaum koj kos rau kab no ces koj muab tus no ntsuas yom, ntsuas tias nws tau cas, nws tau 10.5, ces sab no tau 10.5, sab no tau 10.5 ces nws los muaj 21, los muaj 21 raws li qhov no ces hauv lub qhov tso yus yuav no na. Ces thaum tau li no ces muab faib nruab nrab, nruab nrab no yom, ces koj yuav tau mus ib nrab los ib half tom no. Ces thaum tau no ces kos qhov no xwb. Kos qhov no tas ces los mus siv no yom. Ces txoj kab uas ntawm no ces los tshuam rau qhov tom no ces peb muab sab no txiav ua phab uas npuab lub tsho sab nraub qaum. Ces thaum kos toom hauv qab no li no yom, ces txoj no los poob rau txoj no ces Txoj taub zog no ces yog phab no phab puab rau lub tsho phab xub ntiag. Ces thaum yus txiav ces kuv qhia nej txiav tias txiav li cas yom. Ces tas li no xwb na, tas li no ces muab txiav xwb yom. Ces tseg luaj no, tseg luaj no xaws yom. Ces thaum tau li no yom, ces peb muab daim no coj mus npuab rau ib daim os, ces kom tau ob daim yom. Tau ob daim ces thaum tau ob daim tas no ces muab tso li no yom, tso li no ces muab txiav. Ces muab phab tom no ua phab uas puab nraub qaum ntawm lub tsho, ces muab phab tom no qhov taub zog no npuab rau phab lub tsho xub ntiag, ces koj yuav tau muab txiav ib tom tawm. Txiav li no yom, txiav li no kom uas tseg kom nws txaus xaws na yom. Ces thaum no yom, thaum no ces koj muab lub tsho no los, tes tsho no los tuav no na, ces nej yuav pom tau hais tias sab no nws ib nyuag ntev zog phab uas puab lub tsho sab xub ntiag no na yom. Ces koj ua tau sab no ces mam coj mus puab yom, mam rov qab mus tso ntaub no ces mus txiav kom tau dua ib phab li phab no thiab xwb na. Thaum npuab tas no ces muab coj los txiav thiab xwb. Tom qab thaum koj txiav tas no yom, ces peb mam los txo sab xub ntiag na. Ces muab no cim ua qhov nruab nrab li no yom. Ces thaum yus los txo qhov xub ntiag ces muab puab li no. Ces yus muab ob sab tes tsho no coj los sib npuab li no. Ces muab qhov uas pas tas kuv ua ob tshooj no yom, sab uas nraub qaum sab xub ntiag no ces thaum koj muab yim tau los ces uas thaum txim no cas kuv thaij tsis tau qhov uas kuv muab yim rau nej saib yom. Ces yim luaj li no tawm xwb yom. Nws uas ob phab no loj sib luag zog, tiam sis thaum koj yim ces koj yim toom saum toj zog no tawm li no xwb yom. Ces qhov tawm li no xwb ces muab sau cia tias no xub ntiag, phab no los xub ntiag. Ces thaum koj muab ob phab xub ntiag tso li no, ces koj thiaj tso tau ob lub tes tsho los li no yom. Ces tso tias xub ntiag rau xub ntiag. Tom no los ib yam. Ces thaum yus xaws no ces yus thiaj muab tau phab xub ntiag no puab xub ntiag, phab nraub qaum puab phab nraub qaum li no na. Ces li no na yom. Ces ua qhov ntawm no no ces yog qhov yuav los puab no na yom. Puab qhov no kom nws zoo nkauj, koj muab xaws no kom nws tawm los zoo nkauj. Yog peb xav uas luam ib co ntaub khov khov uas ntaub txhav rau nws no yom, es kom nws puab qhov no khov khov no ces luam rau. Ces ib daim rau sab no, ces ib daim rau sab no no yom. Tab sis mas nej xaws sab uas yuav hauv no tuaj, nej xaws, nej muab npuab, npuab kom zoo zoo no yom, npuab kom zoo zoo no ces xaws ib tom no ces mam muab ntxeev rau sab uas tsis yuav, tso rau sab hauv no li no. Tso li no, ces sab tom no los ib yam nkaus, sab tom no los ib yam nkaus li ntawd yom, ho daim no los ib yam nkaus, puab rau phab nraub qaum no thiab xwb yom. Ces koj xaws tau los koj muab ntxeev no yom, ces koj mam rig qhov no ces nws npuab no kom pom, txhob pom yus qhov no tsis zoo nkauj yom. Ces koj muab tso no tas ces nws zoo nkauj lawm. Ces thaum tau no ces ntawm qhov uas tho qhov nws khawm ces yog ntawm qhov no na, kuv qhia nej tais ntaub tais li cas. Thaum yus los tais Kab no ces yog kab uas yuav yom, ob qho no ces yus tseg yuav los tais ua lub cov nees khawm no yom. Ces yus yeej muab lub es tau li no los li no na. Yog hais tias tej tug mas lawv nyiam rau ib qho txhav txhav no thiab yom, es koj xav rau ib qho txhav txhav no los tau thiab na. Ces ua kom sib sib ncag, koj muab qhov no txoj los nphau kom txog ntua kab liab liab no. No ces nws tau zoo nkauj no na yom. Ces phab no los ib yam thiab, koj yuav tau ua ib yam nkaus thiab. Muab ua li no tas yom, muab no tas ces xaws na, xaws txoj kab no kom txog txoj kab pem no, xaws ntawm no kom txog pem no yom. Thaum yus xaws tau no lawm ces Ces qhov ntawm no ces yog qhov yuav los tis nees khawm ntag os. Ces thaum koj xaws tau los ces koj muab coj los sib khwb li no, sib khwb li no na yom. Ces koj tsuam coj los sib khwb li no, ces koj mam li ntsuas hais tias qhov nees khawm ne koj yuav nyiam tho li cas. Qhov nees khawm ces koj xaws no los txog no lawm, ces ua ntsuas li uas ib lub nyob rau no yom, seb koj lub qhov nees khawm ntawd nws luaj li cas na, lub qhov nees khawm ntawd nws luaj li cas es koj tho lub qhov kom luaj li ntawd, ces koj mam li tso ib lub khawm li no, ces kuv ua 2.5. Yom, ces yus mam li tso nees khawm luaj cas luaj li ntawd ces mam li tho qhov nees khawm li no yom. Ces lub qauv tsho kev kos ces kos tas li no, ces kuv yuav tsis mus thaij uas thaum kuv xaws rau nej saib yom, rau qhov tias nws xaws ces nws nkig nkig sij hawm thiab. Yog thaum nej sawv daws uas nej ua tau li no lawm ces nej yeej paub tias kev xaws no xaws zoo li cas na, nej mus saib saib ces nej cov uas twb xyaum xyaum yeej txawj me ntsis na yom, es xav paub tseeb no ces nej twb yeej paub tias thaum yuav tau li no ces kev xaws yuav xaws mus zoo li cas lawm. Ces kev uas tho qhov nees khawm no ces kuv muaj sij hawm no kuv mam los qhia nej tias kev tho qhov nees khawm no ne tho zoo li cas yom. Ces lub tshuab ces lawv yeej muaj qhov caws tib si zoo zoo rau yus tho lub qhov nees khawm na. Ces sab tes yog li no ces yus xav ua paj ntaub li cas los yus rau, yus tsis xav rau paj ntaub, xav tso cov ntaub zoo nkauj es cia li xaws li no xwb los tau na. Ho yog tias peb cov uas xav xaws khaub ncaws uas tsev kem na yom, xav ua tsev kem Hmoob no ces seb koj yuav yuav hom tsev kem zoo li cas, koj xav tau hom tsev kem li no los yeej yog tsev kem lawm thiab yom, yog tias koj muab tus ntaub ua tsev kem na. Ces yog koj xav ua lawv cov style es cia li los mus li no xwb na yom. Cia li los mus li no es cia li ua cov tsho Hmoob es sawv daws pheej, ces kuv muab sab hauv no thiaj yog sab tsis yuav yom. Ces yog koj xav ua muab hloov los ua ib lub tsev kem no ces li peb cov tsev kem Hmoob es sawv daws xaws xaws es cia li ua phua ntawm plab no xwb na yom. Ces koj cia li mus kiag ncaj ncaj, koj cia li muab txoj kab no, yog tias koj nyiam qhov no khoob loj loj, ob pem loj loj na, Ces koj txo loj loj tom no, yog koj nyiam khoob me me no ces koj txo me me no na. Txo me me no xwb yom. Txo me no xwb ces, tab sis thaum koj txiav no ces koj muab ob daim no los sib puab ces koj mam li txiav tau loj sib luag zog na. Ces qhov no ces kuv piv txwv rau nej yom, piv txwv rau nej tias nej cov xav ua tsev kev no yom. Ces lub tsho no ces ua no xwb. Ces koj muab qhov ntawm no, qhov ntawm no txiav tawm pov tseg yom. Ces koj txiav ib daim zoo li daim no, koj txiav ib daim zoo li daim no nkhaus li puag saum no los rau tom no, txiav ib daim no los nkhaus puag tom no, los puab li no thiab xwb yom. Ces lub tsev kev los txiav ib yam nkaus li xwb, txawv qhov no xwb. Ces yog tias yus nyiam ua phua ntawm sab nraub qaum es phua ntawm no no ces thaum koj muab daim ntaub quav ob ya no ces koj tseg qhov uas koj xaws es kom muaj tus leeg leeg nraub qaum li no thiab xwb na, tsev kev na. Ces nej yeej ua xav mas lawm thiab xwb. Ces uas kuv thaij tsis tau qhov uas thaum kuv txiav cov ntaub no rau nej no yom. Thaum kuv txiav cov ntaub no txiav li cas yom, txiav li cas ces kuv txiav li no xwb os. Twb xav tias kuv thaij tau lawm ces kuv saib kuv thaij tsis tau na ces muab qhia nej tias yuav ua cas thiaj li txiav tau ib daim ntawd rau qab yom. Ces nws txiav ib yam li no. Koj muab daim ntaub no quav ob ya li no, ces muab xwb ntiag los ua no yom. Ua li no ces koj txiav qhov no tag no, ces los txiav qhov hauv qab no ces nws tau ib daim li no na, tau ib daim li no, li no ne yom. Ces tau ib daim no los puab rau yus lub tsho no. Ces phab nraub qaum los ib yam nkaus thiab. Phab nraub qaum los muab daim ntaub phab nraub qaum quav li no, muab daim ntaub no quav ib yam li no. Ces thaum koj muab puab no tas ces koj txiav qhov no tawm pov tseg ces koj yuav qhov sab hauv ces nws tau daim no los rau ntawm uas puab ntawm koj lub caj dab nraub qaum ne yom, li no ne yom. Ces txiav qhov no tawm ces yim qhov no, ces nws tau qhov no. Ces thiaj tau qhov no los puab rau qhov no kom nws zoo nkauj li no yom. Ces thaum koj xaws ces thiaj pom qhov no nws zoo nkauj, tsis muaj dab tsi nyob rau ntawm no li no. Ces tus qauv tsho no ces uas txiav tas li no lawm na. Tus qauv tsho li no ces ua li no xwb. Ces kuv tsis coj nej mus saib thaum xaws, yog peb mus xaws ces nkim sij hawm yom. Ces qhov tseem ceeb ces yog nej nkag siab uas kos hais tias yuav ua cas thiaj kos tau ib lub qauv no xwb ces yog nej paub li no ces nej maj mam xaws kev ua kev kawm mus ces yuav tsum txawj xwb. Yog li ntawd ib qho tseem ceeb heev na, nej saib thaum pib txog thaum xaus nej thiaj yuav nkag siab. Hnub no kuv los ntsib nej li no, ua tsaug ntau rau sawv daws uas pab los saib thiab txhawb nqa kuv na, ua tsaug ntau.